Tere, mina olen Liis Eestist. Veetsime siis päeva Hunter Valley Zoos. See on poolteist tundi Sydneyst põhjapoole. See on väga armas ja kaunis loomaaed. Siin on väga suur valik Austraalia erinevaid loomi. Siin on võimalik pidada sünnipäeva või on barbecue võimalus. Samuti on võimalik siis toita erinevaid loomi. Näiteks on võimalik minna kängurude aegada ja toita neid siis erineva toiduga. Samuti on võimalik toita linde, saad neil lennata enda õla peale või siis käe peale, kus iganes soovid. Enamik loome on võimalik paitada. Siin on olemas näiteks wombatid, on olemas väiksed kitsekesed, on koalasid. Koaladega on võimalik pilt teha. Koalasid siis toidetakse kaks korda päevas ja nendel kordadel siis on võimalik teha nendega pilti. Samuti on siin hästi suur valik linde, väga suur valik erinevaid afikesi. On näiteks Tasmaania devil siin, on emusid, on jaanalinde ja on ka krokodille. Samuti on siis võimalik näha, kuidas söödetakse krokodille. Ja kogu meeskond ja teenindajad on väga meeldivad ja on võimalik ka siis saada kiituuri, et kindlasti soovitan siia tulla väga vahva ja armas loomaaed.